Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maalu, Honorable Omar Boni Dabo. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu jaabi la. Saŋ kutoo miŋ dunta a kono, Ala maa ye wati, Ala maa ye bankoo diŋolu wati, Ala maa ye kayiroo sabatindi bankoo kaŋ, Ala maa ye bankoo diŋolu bee ke kiliŋ ti. Fatamfansoo niŋ sii keloo niŋ diina keloo miŋ bi jaŋ, aniŋ konnanteyaa, Ala maa saŋ kutoo horomoo niŋ a buuɲaa kamma, Maarii Mansa Tallaa ye a bee faliŋ n ye kayiroo la, aniŋ tankoo niŋ suturoo. Mansa jawoo niŋ mansakundaa kuruŋo miŋ be n kono, be n na bankoo kaŋ, Ala maa Ala ye n deema, Ala maa Ala ye a bondi n ye n na bankoo kaŋ kayiroo kono. Ala wo maarii marali jawoo miŋ bi jaŋ, Ala maa Ala ye a baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. M be moo bee kontoŋ na saŋ kutoo la, m be a fo la ali ye ko ali niŋ baara baake, ali niŋ ali baadiŋ maalu, Honorable Omar Boni Dabo. Ala maŋ sutura la, Ala maŋ diyaa la ɲoo ye, Ala maŋ n na lootolu timma la. All right. A good leaders need to analyze, explain situation or problems which may require reference study past in order to understand and solve current and future problems. So, komiŋ ka miŋ fo ali ye, ɲaatonkoo, a ɲanta ka feŋolu analyze noo, feŋ wo feŋ ɲaata ate kaŋ, a ɲanta wo analyze la noo le. And a ɲanta explain la noo le, situation o be ɲaadii le. A ɲanta wo problemolu loŋ na le, a ɲanta wo problemolu analyze la noo le, wo problemolu be ɲaadii le, i naata ɲaadii le, i be solve la ɲaadii le. I si a je, a si final conclusion o ke noo wo problemolu la. Bari Adama Barrow maŋ ɲiŋ faŋo noo. Adama buka feŋ analyze noo. Adama, feŋo naata kaŋ ɲaama, a buka i miira faŋ ko, nte mu moo le ti, n ɲanta sii la le ŋa ɲiŋ analyze pour ŋa kuwo le bondi ɲoo to. Adama ka ɲanti feŋ kaŋ na, a ka a kamfaatoo jaabi le. So Adama maŋ ke good leader ti. A te ke la noo leader kendoo fanaŋ ti. Ɲaatonkoo, i ka good communication skills soto le, ŋa wo fo ali ye le. I niŋ moolu ka communicate le. Yaya Jammeh ko maŋ fanu de, a ka communication le ke. Muŋ ne be keeriŋ on the ground a ye a loŋ. Niŋ a ye ite ɲininkaa ite miŋ responsible ti wo tundoo la, wo area la, niŋ i ye faniyaa fo a ye, a ko i ka faniyaa le fo n ye. Miŋ be keeriŋ jee, Yaya si a fo i ye directly ko ɲiŋ ne be ke kaŋ jee, i ka jaaka la a loŋ ɲaadii. Doolu be a fo la jiinoo le be a bulu, a ko wo le fo, no, a ko maŋ fanu. Yaya Jammeh communication o la important o loŋ ne. He know the importance of the communication. Communication o a ɲanta soto la le i niŋ moolu teema. Hadamadiŋo ɲanta experience o soto la le. Ɲaatonkoo ɲanta experience o soto la le. Ɲaatonkoo ɲanta ke la action oriented le ti. Ɲaatonkoo ɲanta tolerance soto la le, tolerance. I ye a loŋ tolerance is very important. In any problem, niŋ ɲaatonkoo maŋ tolerance soto jee rek, a ka problemo le samba naŋ. I ɲanta muɲoo niŋ ka patience soto, ka i muɲa. I ɲanta ke la muɲalaa baa le ti. I ɲanta leniency soto la le, i ɲanta muɲoo niŋ beteyaa niŋ sooneyaa samba la ɲoo la baake le. Ɲaatonkoo ɲanta ɲiŋ bee soto la le. Ka sooneyaa ka i muɲa. Ka ɲiŋ beteyaa niŋ daajikoo kendoo samba. Niŋ i maŋ ɲaatonkoo maa soto, a ka problemo le soto. Because certain situation o ka naa, problemo doo ka naa, niŋ ɲaatonkoo maŋ tolerance soto rek, a ka tiɲaaroo le ke. So tolerance is very important in leadership. I ye a loŋ hadamadiŋo ɲanta a soto la le. Courage. Courage is an opposite of threat. I ye a loŋ, it's an opposite of threat of fear. Niŋ i maŋ courage soto, i si a loŋ i be ɲaatonkoo le kono miŋ silata. Ɲaatonkoo miŋ ka sila, a buka courage soto. Wo le mu courage is an opposite of fear. Niŋ ite maŋ courage soto rek, a loŋ ko i be sila la le. So, moo ɲanta courage soto la le. You must stand firm. I ɲanta wo soto la le. Niŋ i maŋ a soto, i ka problemo le create. Niŋ i lafita i la kuwo le ke noo a ɲaama, i ye taa a ɲaama, i ye tiliŋ, i ye tooɲaa sabatindi, fo i ye courage soto. Bari niŋ i silata, i te a samba la noo. Ɲaadii, m be temboo miŋ to saayiŋ, Adama balanta ka TRRC londi, ka moolu samba ka i prosecute, a maŋ haaɲi, because a maŋ courage soto. So a maŋ courage soto, a maŋ haaɲi ka i samba kiitiyo la, wo ye muŋ ne impact, wo ye muŋ difficulty le dii Adama la maraloo kono. It bring a very serious impact in leadership, because muŋ ne mu, a la leadership bee le tiɲaa, a la image ɲiŋ tarnish le, a la image bee le tiɲaa, a la ɲaatonkayaa bee le kasaara. Because muŋ ne mu, wo dammaa dammaa ye miŋ bee cause Adama Barrow is too much. Feŋ te fo a maŋ courage le soto, a be silariŋ ka i samba kiitiyo la. So a be wo le ɲaama. Hadamadiŋo ɲanta hakiloo tu la baake le. Adama Barrow la ɲaatonkayaa koto bankoo ye problème jamaa le soto, n te a bee saata la noo. Bari ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, n si a fo ali ye assalamu alaikum, ali niŋ ali baadiŋ maalu, Honorable Omar Boni. Ok, demonstration o miŋ ŋa a fo nuŋ on the 5th, ŋa a hold le foloo, ŋa a londi le. Ŋa a londi le in a sense that ko, ŋa a moyi le mansakundaa bee la tamal tamal diyaamoo le ko, ɲiŋ failed attempt coup miŋ keta, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, itolu ko a sotota le. I ko a maŋ soto, i naata muru i ko a sotota le. Ɲiŋ coup d'État miŋ ye a loŋ ko i ko a maŋ soto, i naata muru i ko a sotota le. Ok, ntolu ŋa n na demonstration o londi le. Ŋa miŋ fo ŋa a bula le foloo. N be a londi la le. N maŋ a baayi de, ŋa a londi le foloo. Ŋa naa jiibee, itolu ko moolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kono, civilianoo minnu bi jee, ŋa naa jiibee jamaa le mu. Niŋ i ye tooɲeeroo ke, ka moolu muta tooɲeeroo kaŋ, Ntolu fanaŋ luwaa ye miŋ dii ntolu la, semboo miŋ dii n na, m be wo semboo taamandi la, ntolu banku diŋolu. So, ŋa n na programoo londi wo le kamma. Yoo, bari m be temboo miŋ to saayiŋ, Mustapha Jaabi, i ko i ye a muta le. Kunuŋ ne ŋa informationoo soto. I ye a muta daliiloo miŋ na, a ko ate faŋo maŋ a loŋ i ye a muta miŋ na. Bari miŋ ka fo i ko i ye a muta ɲiŋ kuu miŋ tambita, doolu ko i ko i ye a muta wo le la. Bari a maŋ fo foloo, mansakundaa maŋ feŋ fo foloo. Bari i ye a muta le, i ye a miira moolu maŋ a kalamuta, i ye a muta le kunuŋ. Kunuŋ ne i ye a muta, Mustapha Jaabi. So, i ye a muta miŋ na, m maŋ a loŋ foloo. Saayiŋ m be mansakundaa batu kaŋ. Moolu taata jee, wo fo i ye a ɲininkaa, wo ko i maŋ a loŋ i ye a muta miŋ na. So, saayiŋ, a la looyaalu be wuli la le ka a la kuwo noo kaŋ ka a jiibee, muŋ ne la mansakundaa ye a arrest. I ye a loŋ, komi ŋa miŋ kele, wo le be keeriŋ, ka taa ka moolu kundoo to arrest. Wo le be keeriŋ. So, Mustapha Jaabi, i ye a muta le. A be wo le ɲaama. Saayiŋ, bankoo bee si wo loŋ, m bee si tara n tuloo wempeŋ kaŋ ŋa naa lamoyi, Mustapha ye muŋ ne ke. I si wo fanaŋ fo n ɲe. So, a be laariŋ wo le ɲaama. Saayiŋ, ntolu la demonstrationoo miŋ ŋa a fo, ŋa kuwo londi le foloo. Ŋa naa mansakundaa jiibee, i be muŋ ne ke la. Ko i ko minnu be ɲiŋ kono, ŋa naa jiibee jamaa loŋ, because ite faŋo la kuwo miŋ i be a fo kaŋ, i faŋo ka i faŋo soosoo jee. Mansakundaa ko ɲiŋ coup d'État miŋ i be a fo kaŋ, mansakundaa ka i faŋo soosoo jee. Mansakundaa la departmentolu minnu marata coup d'État la, minnu ye a loŋ ko i marata security la, wo le mu coup d'État ti. Wolu bee be jakasiriŋ, wolu be confuse, wolu te kuu kiliŋ je, wolu te kaŋ kiliŋ je. Doolu be a fo la wo le mu, doolu be a fo la wo nte. Saayiŋ mansakundaa faŋo be confuseriŋ. Saayiŋ i be moo le muta la daliiloo miŋ na, ntolu maŋ a loŋ. Saayiŋ itolu si naa i si wo fo n ɲe, i be moo mutoo miŋ na i si a fo n ɲe. I ko jamaa niŋ jamaa le be ɲiŋ kono, a ye minnu fanaŋ muta i si a fo n ɲe, i ye i muta daliiloo miŋ na. So, wo le na ŋa n na demonstration ɲiŋ londi le. Baawo ntolu maŋ ɲiŋ ke ɲiŋ kamma dammaa ko Modi Sabally ye bula. Ŋa a ke ɲiŋ ne kamma pour arrest kenseŋo ye stop. Ka moolu muta daliila te i bulu. Niŋ i ye moo wo moo muta, daliiloo be i bulu de, luwaa la wo nte problème. Baawo bankoo ɲanta taa la niŋ luwaa le la. Bankoo ye luwaa, niŋ i ye tiiɲaaroo ke, luwaa tiiɲaa, luwaa ɲanta i muta la le. Bari niŋ i maŋ luwaa tiiɲaa, luwaa i ke, mansakaa be a semboo fanaŋ laa la jee, ntolu fanaŋ te soŋ na wo la. So, Noto Coalition, ntolu niŋ ɲiŋ ne be siiriŋ. Ntolu militaire saayiŋ niŋ ɲiŋ ne be siiriŋ. Gambia dindiŋolu fondinkeelu niŋ ɲiŋ ne be siiriŋ. I ye moo wo moo muta luwaa nte ye a ke, i be a bula la le. So, moo wo moo lafita i la makatoo bayi la, anduŋ i be looriŋ kuu le kaŋ, niŋ i wulita ntolu be kafu la i fee le. Ntolu niŋ wo le be siiriŋ. So, Noto Coalition fanaŋ si wo loŋ jee. Bari n na dandilaari labaŋo fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n si feere ke nuŋ ŋa Adama Barrow tee la. Wo le mu n na dandilaari labaŋo ti. Assalamu alaikum, ali baadiŋ, Honorable Umar Boni. Adama Barrow, a ka tawu n na le. Niŋ i ye a je Adama Barrow ye a la memory ye Jawara la time flashback noo, a ye Yaya Jammeh taa flashback noo, fo a ko a be karaŋ na i la le. Woto Adama ka tawu ntolu la le, ka kuwo ke le tilimbaliyaa kaŋ. Because why? Adama ko a be tiyoo saŋ na 2022 December on the 1st. Wo faata le, m be 2023 le kono, January on the 1st. Saayiŋ a ko December on the 1st, a be tiyoo le saŋ na. 32,000, ka bo 28,000 to 32,000, a ye wo le fo. Saayiŋ Adama Barrow, bii mu 1st of January ti 2023. On the 1st of December 2022, a ko a be tiyoo start ka saŋ wo le la. Tiyoo le maŋ saŋ. Saayiŋ on the 1st of January 2023. Saayiŋ Adama Barrow, lafita a ɲininkaa la miŋ na. Tiyoo le maŋ saŋ, senelaalu ko i la tiyoo maŋ saŋ, kiliŋ. Senelaalu ko, i ye i la tiyoo saŋ, anduŋ i saadaa lafaa. Hey, i saadaa lafaa. Wo ye miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, tiyoolu minnu ye a loŋ ko moolu be i lafita i ye i saŋ, i daa maŋ lafaa hani saayiŋ. Anduŋ i ko i ye a daa lafaa le 32,000. Saayiŋ Adama Barrow, a ye tiyoolu taa daa lafaa muntoo le? I ye a loŋ ɲiŋ fanaŋ ye miŋ ɲininkaa wo le mu, to flash his memory back. Ka a loŋ ko, nene ŋa banku diŋolu promise le, n ko i ye ko, nte Adama Barrow ko m be tiyoo saŋ na ali bulu on the 1st of December 2022. Saayiŋ m be on the 1st of January le to 2023. Saayiŋ muŋ ne la tiyoolu maŋ saŋ, moolu be ɲininkaa kaŋ wo le la. Anduŋ nte Adama Barrow ye a fo. Tiyoolu maŋ saŋ, anduŋ tiyoo daa maŋ lafaa. Saayiŋ muŋ ne mu problemoo ti? Hey, muŋ ne mu problemoo ti? Komi n ka miŋ fo ali ye, to flash your memory back. Pour certain things ɲolu bi jee, i ye minnu fo nuŋ, i hakkiloo ye maa, i si a je i ye i ke, walla i kana i ke, walla muŋ ne i ye a fo, walla muŋ ne naa bayita i ye wo fo banku diŋolu ye, Adama ɲanta loo la wo le kaŋ. Flash your memory back, banku diŋolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka i la miiroo murundi kooma. Miŋ ne nene fota nuŋ, aniŋ nene ŋa bankoo diŋolu promise miŋ na. Adama ko, janniŋ 2023, kuraŋo niŋ siloo niŋ jiyo, saatee 700 villages, saatee 700. Boloŋ kono i bee be a soto la, hani daafeŋolu minnu be dinkoo kono, i bee be kuraŋo soto la aniŋ jiyo. Adama Barrow, 2023 on the 1st of January, m be wo le kono, saatee maŋ kuraŋo soto boloŋ kono, saatee 700 maŋ a soto, sako minnu be dinkoo kono. Hani bii baluwo le be koleyaariŋ. Adama Barrow, banku diŋolu, Adama buka diyaamu baluwo la. Hani bii Adama be ka diyaamu ali a la baluwo la, a be sooneyaa la ɲaadii? Hani bii Adama be ka diyaamu ali la jaati kendeyaa la, a be sooneyaa la ɲaadii? Adama Barrow taata Nebi Touré kundankoolu la kenoo kaŋ. Dookuu te ke la jee, a ye a taa kenseŋ ke le. Minnu ye Adama dundi wo to, i be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Minnu ye Adama dundi jee, i be Brikama jaŋ ne. Brikama diŋolu le ye jee tandi Adama Barrow la. Brikama diŋolu le ye jee tandi a la de. Kaatu Adama maŋ a loŋ ko Touré kundankaŋ la kenoo be wo dulaa, anduŋ jee space sara, moo si feŋ ke noo jee. Mansakundaa kenoo te baŋ na i bulu. Kenoo be faariŋ mansakundaa bulu le. Rincoo be daameŋ. Mansakundaa ye miŋ taa Birikamankoolu bulu, ŋa a fo i ye ko, rincoo te tara la noo wo to, ali rincoo sawundi, ali ye jee seendi i maariŋ la. I maŋ paree wo la. Ala ye Yaya Jammeh la kankaŋo miŋ taa a bulu Faara to, kene baa le bi jee. Forestoo kooma, walla forestoo faŋ kono, kene baa le bi jee. Mansakundaa ye space jamaa le soto ɲiŋ bankoo kaŋ sako West Coast jaŋ. Space miŋ ye a loŋ ko a siyaata. Ali ye kene jamaa le taa Yaya Jammeh bulu. Hani sifoo, i la wo kankaŋo miŋ bi jee, ali ye a taa Yaya Jammeh bulu le. Ali taa dulaa kiliŋ jiibee, ali ye lopitaanoo loo wo to. I taata Ɲapi Tuure kundankoolu la kenoo kaŋ. I taata Ɲapi Tuure kundankoolu la kenoo kaŋ, i ye a buusi i la. Anduŋ moolu le ye a tandi i la minnu bota jaŋ. Adama, ɲiŋ buka labaŋ. Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke. Yaya Jammeh ye kene jelu le taa moolu bulu jaŋ? Ŋa a miira i ye wo kenoo bee taa Yaya Jammeh bulu le. Ite fele i ye a kumaasi kotenke. I ye kenoolu miŋ taa Yaya bulu. Mansakundaa ye jee taa, jee develop, wo mu ntolu le taa ti. Kene jelu le ye miŋ taa Yaya bulu, minnu be West Coast jaŋ, jelu? A siyaata le de. Ali ye kenoo miŋ taa Yaya bulu jaŋ jaŋ, a siyaata le de. Jawara la kankaŋo miŋ be bulu maraa la, niŋ i ka taa. Yaya Jammeh taa be bulu baa la, Jawara taa be maraa la. Yaya Jammeh ye wo dulaa taa Jawara bulu le. Atolu naata kotenke, ali ye Yaya taa taa, Jawara taa fanaŋ be ali bulu. Kaatu m maŋ a miira i ye a seendi Jawara la. Space miŋ be mansakundaa bulu a siyaata le. I ye Tuure kundankoolu la kenoo diyaakuyaa te i bulu. I ko niŋ mansa lafita siloo ye bondi koota, i ka a bondi jee le. Birikama forestoolu be faariŋ jaŋ, kenoo te baŋ na jee. Birikama Daasilaame fele, forestoo miŋ be m bala jaŋ, kene baa le be jee. Ali taa jee, a loo jee. Bari non, tooɲeeroo kaŋ, tilimbaliyaa kaŋ, i ko semboo le be i la, i taata Ɲapi Tuure kundankoolu la kenoo kaŋ. Ko i taata Ɲapi wande Manjaki musoo la kenoo kaŋ ɲaameŋ, i ka i taka five star hotel loo jee. I ye beroo laa, hani saayiŋ beroo maŋ continuer noo. Bari jaŋ i ye a dandindiŋ, wolu le ye a tandi i la de. I niŋ minnu be kuu kiliŋ jaŋ, Birikama jaŋ, wolu le ye jee tandi i la. Anduŋ minnu ye jee tandi i la, itolu la kenoo nte wo ti de. Itolu nte i la kenoo tandi i la puru i ye taa jee taa de. I ye a loŋ, n ka tilimbaliyaa ɲoo la teŋ ne. Mansa, moolu le ka a dundi problemoo kono. Moolu le ka mansa screw. Mansa dammaa loŋ, ate ye a la naa ɲinnu bee je. Moolu le ka a fo a ye dulaa kari bi jee le, dulaa kari bi jee le, dulaa kari bi jee le. Bari a be loŋ na le de. Minnu ye jee tandi i la, a be loŋ na le. Ɲaato a be loŋ na, a miira a te loŋ na. Feŋ buka maabo saaɲiŋ. A be loŋ na le. Aduŋ ɲiŋ kenoo miŋ i ye a taa i be diyaamu la i faŋo ye ko m be ɲiŋ ne ke la jee. I te Birikamankoolu neenee la noo. I maŋ tara feŋ ke la ɲiŋ kenoo to, Adama Barrow. Taa i taa lopitaanoo taa, i ye a facilitate, i ye booroo niŋ jooroo niŋ masiŋolu ke jee, moolu ye jaati kendeyaa kendoo soto. Wo le feseyaata i be moolu la kenoolu taa la, i ka taa lopitaanoo loo jee. Lopitaanoo loo maŋ nafaa fele la, booroo le ye ntolu nafaa. Booroo miŋ ɲanta taa lopitaanoo to, wo samba naŋ lopitaanoo to. Adama Barrow. Hakkili tuubaa la ɲininkaa. Leadersolu minnu ye a loŋ ko i bi naa ɲiŋ jamaa labaŋo la, i ɲanta history loŋ na le. Wo le ye ko leadership goes with information and experience, which are based on past or records of events that could lay credence to present situations. Wo le ka wo fo. I ko history is an essential element of leadership that reinforce quality and informed decision. So, ɲiŋ ne be keriŋ, niŋ i mu ɲaatonkoo ti, i ɲanta miŋ ne ke la, miŋ ne nene tambita nuŋ in history. Ɲaatonkoolu la, miŋ ne nene keta wo ɲaatonkoolu la. Hey, wo ɲaatonkoolu nene labanta ɲaadii le? Wo ɲaatonkoolu ye miŋ ne ke i la moolu la, aniŋ i ye miŋ ne ke i la moolu ye. Ɲiŋ ne leadership la quality ɲanta taa la teŋ. Ok, saayiŋ i labanta teŋ ne, woto miŋ ye a tinna i labanta teŋ, nte be wo le ke la. I labanta teŋ ne, miŋ ye a tinna i labanta teŋ, nte maŋ ɲaŋ na wo le ke la. So, leadership bee ka taa teŋ. Wo le naŋ ko Adama ye ko, a la sense of memory, wo le mu to flashback your memory back in history. Adama maŋ wo soto. Niŋ i siita i niŋ moo ye kuwo kacaa, a soto le faŋ a be tawo la, because ate le ka a fo. A ka a karanta le. Woto niŋ a ka a karanta Yaya niŋ Adama Jawara la, then that means a la sense of memory be taama kaŋ ne. He flash his memory back, a la memory le flash back. Fo a ye ɲiŋ capture ko, Jawara la waatoo, ɲiŋ ne be ke kaŋ, so n karanta Jawara la le. Yaya Jammeh la waatoo, a la memory flash back, ka a je ko a la waatoo, ɲiŋ ne be keriŋ, n karanta Yaya Jammeh la le. Woto nte ɲanta loo la kuu le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ karaŋ bundaa fuloo bee, n ɲanta wolu bee laa la ɲoo kaŋ, ŋa a la final result jiibee, ŋa mararoo ke wo la, ŋa taa niŋ wo la. Adama Barrow ɲanta wo le ke la. So, wo le naŋ ko, a la sense of memory be taama kaŋ ne, bari a corrupta le. A be tilimbaliyaa le ke kaŋ banku diŋolu la. Niŋ i ye a je a ye i miira noo Jawara la, that means a la sense of memory is correct, a be taama kaŋ ne. That's why he flashes memory back puru Jawara régime o ɲiŋ, miŋ ne be taamata nuŋ jee. So Adama be taama, a be tawu kaŋ na le. A be tawu kaŋ na le. All right? Sense of memory. This is the quality that is essential in the management of people and their affairs, particularly in the world of smart and intelligent people. A sense of memory that could flash back at issues. So, i ye a je. N ka miŋ fo a ye wo le bi jee, passing act, appearance, et cetera, is needed in leadership. When a leader's sense of memory is accurate, the leader does well. Some people could not like to introduce themselves every time. So, i ye a je le, moo doolu bi jee, wolu buka lafi ka i faŋ introduce at any time. Komi ka naa ɲaatonkoyaa, nte le mu kaari, nte le be tenteŋ. So, niŋ ɲaatonkoyaa wo le je, a la sense of memory ɲanta miŋ ne ke la wo le mu, a ɲanta a la memory flashback la ko, ɲiŋ ne mu kaari ti, ɲiŋ ne mu Honorable Boni ti. A nene niŋ a ye feŋ ne fo nuŋ, nene niŋ a siita le nuŋ, moo kendoo le mu, ɲaatonka kendoo le mu. So, wo le na moo doolu buka i faŋ explain noo at any time. So, ite ɲaatonko, as a good leader, i la sense of memory ɲanta muruŋ na back le, ka wo maarii la, i niŋ wo maarii la activity ɲiŋ capture. So, wo le na banku samboo maŋ diyaa. Adama Barrow ka loo, a ka bankoo diŋolu promise. N be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, Adama buka a ke. Adama Barrow ko, ate le be tiyoo saŋ na moolu bulu, senelaalu la senefeŋo saŋ na on the 1st of December. Biŋ be December faata le, today is on the 1st. Kadhafi bondita ɲaadii le? Adama Barrow ye wo je le. Niŋ i naata Guinée Bissau, Guinée Bissau, i la wo président Balaba, i ye a bondi ɲaadii le? Tilimbaliyaa bota, tilimbaliyaa miŋ ye a ke moolu la, i ye a tilimbaliyaa bondi. Dadis Camara, a be problemoo le kono. Alassane Conté, a be problemoo le kono. Liberia la président miŋ ye a loŋ ko a ka moolu domo, a duŋ, a be problemoo, a dunta problemoo le kono. I ye a faa wo le ɲaama. So, niŋ a tara nuŋ ko i la sense of memory be beteyaariŋ, i ye a je ko mansakee kendoolu niŋ mansakee kuruŋolu la boŋo keta ɲaadii le. Aniŋ doolu ye doolu kiitindi ye soroŋ fee siyo. Wo to ite maarii niŋ i keta ɲaatonkoo ti, i ɲanta miira kendoo le soto la, i ye a je ko ɲinnu labanta teŋ ne, anduŋ ɲiŋ naati ne labanta, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ko ne labanta teŋ. Wo to nte fanaŋ be loo la wo le kaŋ, walla n be wo le tu la jee. Maraloo be teŋ ne. Maraloo be wo le ɲaama. So, wo fanaŋ, i ka miŋ kumandi, i ka a fo le sense of history. Sense of history. Leadership goes with information and experience, which are based on past, you know, maali ka a fo ɲaadii. Maali ka a fo ɲaadii. You understand? A be based wo le kaŋ. Leadership faŋo be based wo le kaŋ. Okay? Fooɲi diŋo maŋ ɲaŋ na loo la NPP ticketoo la Fooɲi. Niŋ a tara nuŋ ko i mu Fooɲinkoo le ti, i wuluuta Fooɲi le. Hani niŋ a tara nuŋ ko i maŋ ke APRC nkoo ti. Hani niŋ a tara nuŋ ko i maŋ ke UDP nkoo ti. Bari hani niŋ a tara nuŋ ko i be NPP le, biŋ be temboo miŋ to, ite ɲanta Adama faa la, Adama naa la NPP la le, i ye Fooɲi la balafaa soto Fooɲi diŋolu ye, i ye a soto i faŋo ye ko i mu Fooɲinkoo le ti. Ko miŋ ye Fooɲi dindoo soto, a si ite soto noo le. Miŋ ye wandi diŋo soto fo drone ye a faa, a si ite diŋo soto noo le, a si ite faŋo soto noo le. Wo daliiloo kaŋ, Adama ye Fooɲi neglect le, a koo dii Fooɲi la le. A buka diyaamu Fooɲi kuu la. Fooɲinkoolu be mantooroo miŋ kono. Ŋa a je jaŋ ne Senegal la ambassadeur funtita a ko nte tooɲaa ti. A ko Senegalinkoolu buka moo faa jaŋ. I ye a loŋ, wo mu faniyaa le. Saayiŋ saayiŋ ne, député niŋ soojaaroo le bota looriŋ ka a tandi i la ko, ali ko ministre ɲiŋ deny le. Saayiŋ ali faŋo bee ɲaa be a la le. Député be diyaamu kaŋ soojaaroo le. Ɲaa be a la vidéo to le. A ko ali ɲaa be a la le miŋ be ke kaŋ jaŋ. Ntolu be bataariŋ teŋ ne. Ŋa n na saateelu bula. N diŋolu be faa la. Ministre ka naa wo condemn. Senegal ambassadeur ka a condemn. Kuu la miŋ ye a loŋ ko nte tooɲaa ti, itolu le be faniyaa fo kaŋ, miŋ be keeriŋ Fooɲi ali bee ye a je le. A ko ɲiŋ ne be keeriŋ. N ko ŋa a tandi i la ko, a ka a fo député buŋo to ko, mansakundaa ɲanta Gambia soojaaroolu equip la le. A ɲanta dooroŋolu saŋ na le i ye a dii i la, i ye moolu kanta, i ye moolu la life niŋ i la property protect, i ye n na bordersolu muta. Député le be ɲiŋ fo kaŋ soojaaroo le ye. A ye a londi drone kunto miŋ fayita, miŋ ye moo faa. A ko i ye kunuŋ ko le ŋa baadee ke. So, miŋ be laariŋ Fooɲinkoolu kaŋ, Adama Barrow niŋ mansakundaa ɲaa kaasa a la. Nte maŋ a miira ko Fooɲi diŋo ɲanta funti la ka loo Adama Barrow la ticketoo la Fooɲi. Moo wo moo be NPP Fooɲi, a bee ɲanta bo la Fooɲi le. Baawo niŋ Gambiyanoolu maŋ ɲiŋ loŋ ko miŋ be laariŋ Fooɲi kaŋ, a be laariŋ bee le kaŋ. Niŋ Gambiyanoolu maŋ a loŋ ko Fooɲi be mantooroo miŋ kono, Gambiya le be a kono. Because Gambiya niŋ Fooɲi le wuluuta, ntolu le baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Fooɲi mu Gambiya le ti, Gambiya diŋolu le be Fooɲi. I te Fooɲi bondi la noo Gambiya kono. Mantooroo miŋ be Fooɲi kaŋ, i te a bondi la noo Gambiya kono. Niŋ i taata Senegal, i ka a fo le Gambiya. Miŋ be ke kaŋ Fooɲi, i ka a fo le a be ke kaŋ Gambiya le. Woto m bee la mantooroo le be ke kaŋ Fooɲi. I be ntolu le bee diŋo faa kaŋ, a si nte soto noo le at any time. N si taa noo Fooɲi kuuloo la le, ŋa taa drone ye n buŋ jee. A si moo wo moo soto noo le, i si tara noo Basse. Duroo i ye i faa Fooɲi. A si ke noo le. Woto miŋ be ke kaŋ jaŋ, a ɲanta dendulaa soto la mansa ɲaa kaasa la koo diya la. Saayiŋ woto moo diŋo, Fooɲi diŋo maŋ ɲaŋ na loo la, Gambiyanolu faŋo maŋ ɲaŋ na loo la NPP la tiketoo la. I ko moolu le ka kartee fayi sako Fooɲi. A maŋ ɲaŋ na soto la Fooɲi. Moo wo moo be Fooɲi NPP, a bee ɲanta bo la jee le. Because miŋ be ke kaŋ moolu le, a si ke noo i la le, sako minnu be siiriŋ Fooɲi. A maŋ ɲaŋ na ke la. Woto, ŋa Adama Barrow bari kartee la, ŋa la NPP bari kartee la, moo kana kartee dii i la. Ŋa tara siiriŋ fanaŋ ka a tandi ko, kartee ntolu maŋ taa la dii la Adama la. Bari IEC miŋ be fo kaŋ, niŋ i ye n na kartee suuɲaa jaŋ waati wo waati, woto bankoo bee, n bee le be duŋ na ɲoo la, bari ntolu te suuɲaa la kartee la jaŋ. N be miŋ fo kaŋ, ali i lamoyi de, security. Niŋ IEC ye n na kartee suuɲaa jaŋ koteke, a be ke la fitinoo ti bankoo kaŋ, because n te itolu la jee. IEC, niŋ ntolu la kartee suuɲaa koteke, anduŋ kartee kontita, ntolu ŋa a loŋ ko winta le. N maŋ a fo ko niŋ i be looriŋ tooɲaa kaŋ de. IEC ye tooɲaa taamandi. I ye i la kartee konti, a ye correct. Moo bee ye tara a la, miŋ winta i la winoo dii i la. Niŋ Adama Barrow la moo le winta, a ye win. Niŋ NPP nkoo winta, a ye win, moolu le ye kartee fayi a ye. Niŋ UDP winta, a ye win. Niŋ North Coalition winta, a ye win. Wo nte problem ti. Bari moolu ye taa kartee fayi, i ye kartee konti, i ye a loŋ ko itolu le winta, i ye i la winoo taa i ye a dii doo la, woto atolu le be fitinoo create kaŋ, anduŋ a be ke la fitinoo ti, because ntolu maŋ taa la muruŋ na kooma. N be wo le fo kaŋ de. Jamaa le be fitinoo dundi la niŋ suuɲaaroo keta. Suŋo miŋ ye suuɲaaroo ke, wo le ka fitinoo saabu bankoo kaŋ. I ye miŋ suuɲaa, wo te fitinoo create la noo de. Ite miŋ ye suuɲaaroo ke, ite le ye fitinoo create. So, niŋ i ye fitinoo create, i ye miŋ suuɲaa, wo ka ate sabari la. A be respond na le. Woto niŋ fitinoo be bankoo kaŋ, ite le ye fitinoo dundi. N be ɲiŋ ne fo kaŋ puru a ye seneyaa. Anduŋ i ko IEC, i ko i be kuwolu dadaa kaŋ ne, ŋa a moyi le. Ko i be kuwolu le dadaa kaŋ, m maŋ a loŋ i ka miŋ dadaa. Puru ka a je ko Adama ye win KMC West Coast aniŋ dulaalu to. Adama te win na noo West Coast. Adama la chairmanoo te win na noo West Coast. Adama la chairmanoo te win na noo KMC, a te win na noo BCC. Kartee fayi, m bee ŋa taa kartee fayi dulaa. Ŋa a jiibee, ŋa a konti, jamaa le be win na. Wo winoo ka a be n nakari la. Ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a te ke la koteke. Ntolu bee le be faa la, bari ntolu la bankoo be loo la tooɲaa le kaŋ. So, North Coalition fanaŋ si wo loŋ. M bee ŋa kafundi ɲoo la, ŋa Adama bari kartee la, moo kana kartee dii a la. A be ɲiŋ kuntuŋ kuntuŋo miŋ bee la, i be ɲiŋ fitinoo miŋ bee la, i be ɲiŋ miŋ bee tapaleyaa kaŋ, a be maluriŋ ne, a be silariŋ, a be dawuriŋ. Duniyaa moolu ye a loŋ ko a maŋ win. Wo tandi taa député kartee fayoo. Duniyaa moolu le be a loŋ na fanaŋ ko a maŋ win. A be tandi la chairman kartee fayoo niŋ councillor kartee fayoo. Saayiŋ i be wo le bori kaŋ. I ko niŋ a boyita chairman kartee fayoo la, moolu be a fo la tooɲaa, tooɲaa, Adama Barrow maŋ win. Bari niŋ moolu maŋ kartee fayi, i be win na ɲaadii le? Saayiŋ i ko i lafita a je la le a ye win ɲiŋ chairman kartee fayoo, puru i si a fo ko Adama ye a fo ko kartee miŋ fayita kartee fayoo, a winta le. So ali ɲiŋ jiibee, moolu faata le ko diyaa ko ye tambi. Bari m be a niŋ niyo le laa la. Ntolu le be faa la. Adama ye tu ɲiŋ bankoo kaŋ. A soomaa fanaŋ labaŋo kasaara. Bari ntolu te soŋ na tilimbaliyaa la jaŋ koteke. So North Coalition si wo loŋ. M be example o set la miŋ na, wo le mu local government election o miŋ ka naa. Local government election o fele a ka naa. North Coalition, ali be daa wo daa, ali funti ali ye kartee fayi. Ali Adama Barrow bali kartee la. Ali kartee fayi ali la moolu ye, walla ali opposition political party jiibee ali ye kartee fayi a ye. Ŋa Adama Barrow londi a faŋo la. Ŋa a tandi a la ko bankoo diŋolu faata i la le. Ŋa a tandi a la ko bankoo diŋolu maŋ suula i la. Ɲiŋ ne mu makati bayoo ti. N ka naa ntolu opposition political party lu ka naa ɲoo kele. N ka naa laa Adama Barrow kaŋ ko n ka kodoo le ɲini a bulu, bankoo be tiɲaa la. Saa ali a jiibee. North Coalition be example o taa la. Walla UDP ŋa example o taa la. Moolu minnu bota UDP taata laa Adama Barrow kaŋ. Ok, saayiŋ wo le ye muŋ ne nafaa Adama ye? Ɲiŋ kele election miŋ tambita, suuɲaaroo le ye Adama Barrow tambindi, wo le maŋ feŋ nafaa Adama Barrow la. I ye taa jee, a ye itolu nafaa muŋ ne la, a maŋ i nafaa feŋ na. A ye employ le baŋ? Hani. Saa ali a jiibee, a be jamaa le taa kaŋ minnu maŋ bataa a ye. All right. Moo jelu le tu kooma, wo le siyaata itolu minnu taata. Wo moolu be mantooroo kono, itolu ke taata niidiyaa le nooke, i maŋ wo niidiyaa soto noo. Saayiŋ ŋa naa in North Coalition. North Coalition, Fabakary Tombong Jatta, Sidi Njie wolu ka taa, Queen wolu, wolu ye Adama Barrow nene a ye palaasoo dii i la. Itolu be wo diimaa niŋ baluu beteyaa kono. I be bankoo diŋolu la naafuloo taa la a diyaata i ye ɲaameŋ. I ye moo jelu le tu kooma minnu maŋ tara wo diimaa kono? APRC nkoolu minnu faŋo bee taata laa i kaŋ. Moo jelu le be APRC kono, miŋ be mantooroo niŋ konkoo niŋ mindoo kono, miŋ ye a loŋ ko a be jaatikendeyaa bundaa maŋ beteyaa, miŋ maŋ dookuwo soto, anduŋ i be APRC le, ke be Fabakary la ɲoo kaŋ, wolu la baluwo be deteriŋ, i la baluwo be koleyaariŋ i bulu. Bari Fabakary la baluwo be sooneyaariŋ. Saayiŋ fo bankoo ɲanta taa la wo le ɲaama baŋ? Bankoo maŋ ɲaŋ na taa la wo ɲaama. Saayiŋ i te ke la niŋ i diyaata dammaa le ɲini. Hani moo doo le mantooroo si ite mawoori wo la. Saayiŋ niŋ i bota APRC, not coalition ne, saayiŋ a be laariŋ no ko APRC, not coalition ne, not coalition fele, moolu bi jee maŋ dookuwo soto. Baluwo be koleyaariŋ bankoo kaŋ. Moo bee be bataariŋ. Fabakary taata le niŋ diyaa noo kaŋ a ye wo soto. A saayiŋ ate be palaasoo to. Anduŋ palaasoo miŋ Fabakary bi jee, APRC le ye a tinna i ye wo palaasoo dii a la, because moolu, a ko moolu le be a bulu patii kono. Wo moolu be a bulu patii kono, a ko Adama Barrow niŋ wolu le be laa la i kaŋ. Wo le ye palaasoo sii Fabakary Tombong Jatta la. Bari bii Fabakary buka wo moolu la ɲantoo kele. Fabakary ka a la palaasoo le kele, puru a la palaasoo kana tiɲaa. Wo le mu niŋ Adama la mansayaa tiɲaata, nte la palaasoo be tiɲaa la. Fabakary be wo dammaa le noo kaŋ. Bari ko moolu la baluwo ye beteyaa, Foɲinkoolu be faa kaŋ ne, i be buutee kaŋ ne, i te wo moyi la Fabakary, Fabakary te wo condemn la. Woto wo ɲanta miŋ tandi la moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko Fabakary Tombong Jatta be a la niidiyaa dammaa le noo kaŋ. Ɲiŋ Queen Jammeholu bee, Queen loota Fooɲi la, Fooɲinkoolu dooyaa Adama Barrow ye. Fooɲinkoolu be faa la, konkoo be i la, mindoo be i la, i be faa la, Gambia be faa la, konkoo niŋ mindoo be n na. Fooɲi taa ɲaata jawuyaa wo ti, i be drono fayi la i diŋolu kaŋ, i be faa la. Demba Sabally taata loo Fooɲi, ka kuma tilimbaloo fo Fooɲinkoolu ye. Feŋ de fo a la palaasoo miŋ a bi jee. Saayiŋ Fooɲinkoolu la mantooroo, Demba Sabally maŋ keyaa wo la. Demba Sabally soto meŋ ma, ate la palaasoo miŋ bi jee, dankoo wo ye tu jee doroŋ. I buka a je Adama lafita a faasaa la koteke. A ko, moo kana Demba Sabally oppose i la Congress, NPP la Congress. Demba Sabally i ka ate le second ti. Wo le be ke la ate la Deputy Party Secretary General ti, Demba Sabally. Miŋ naata saayiŋ saayiŋ NPP. Anduŋ Adama maŋ ɲiŋ ke kuu kamma fo Demba Sabally wo le be looriŋ naafikiyaa miŋ kaŋ, ka Adama faasaa tilimbaliyaa kaŋ, a niŋ a la NPP. Ka Fooɲinkoolu dooyaa. So woto, ɲinnu be i la niidiyaa dammaa le noo kaŋ. Banku diŋolu ka i la niidiyaa, ɲiŋ moo fuuriŋolu ka i la niidiyaa. Saayiŋ ɲiŋ jamaa le taa ɲanta ka loo. Saayiŋ ɲiŋ ɲanta jee le jiibee la. Jamaa le taa ɲanta ka loo. Banku diŋolu taa ɲanta ka loo. Woto Noto Coalition, ŋa ali la audio doo le lamoyi, ali, ŋa ɲiŋ moyi wolu to ko. I ko ali ye ali la Bayitullahi jiniyo le muta, anduŋ i maŋ a duŋ muta luwaa kaŋ. A maŋ luwaa tiɲaa, a maŋ feŋ ke. Yes, niŋ wo lemu tooɲaa ti, ali funti ali ye a emphasize ko i ye kaari le muta, anduŋ i maŋ a muta luwaa, i maŋ a muta tiɲaari la, a maŋ luwaa tiɲaa, i ye a muta tilimbaliyaa le kaŋ. Saayiŋ ali ye a jiibee, banku diŋolu be miŋ ne ke la niŋ a tara nuŋ ko wo lemu tooɲaa ti. N maŋ a fo ko ŋa luwaa tiɲaa de. Bari niŋ i ye mansakundaa le luwaa tiɲaa, i ɲampita Bayitullahi jiniyo kaŋ i ye a muta, anduŋ daliila te i bulu. Atolu ye a jiibee bankoo la luwaa ye miŋ, banku diŋolu mandate miŋ na. Ali ye a jiibee, ali ye wo ke niŋ banku diŋolu te laa la ali kaŋ. N bee be funti la ŋa laa ali kaŋ. Because n lafita tooɲaa le sabati. N bee be laa la Noto Coalition kaŋ, ŋa a je ko tooɲaa ye loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Tilimbaliyaa arrestoo ye wo bo. Moo buutee ye bo, ŋa a miira Yaya Jammeh la mansakundaa boyindi wo le la. Bii niŋ wo be keriŋ, minnu be soŋ na wo la. Niŋ Yaya Jammeh la mansakundaa boyindi, i ka a ke moo faaniŋ moo buutee le ke. Bii wo ite be wo tilimbaliyaa ke kaŋ. Woto n bee ŋa funti nuŋ ŋa a je ko a ye dandulaa ye tara a la. Ntolu de saayiŋ ntolu ŋa wo le muta. Ntolu saayiŋ wo le be ntolu bulu. N bee le be baŋ na faa la, bari tilimbaliyaa niŋ arrestiri furoo be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Karte suuɲaa be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ntolu saayiŋ niŋ wo le be siiriŋ, ntolu UDP militantoo. So woto niŋ moo wo moo si a ke noo, anduŋ ite be looriŋ tooɲaa kaŋ, bankudiŋ kendoo bee be laa la ali kaŋ ne. So ɲiŋ yaamaroo le be n bulu for Noto Coalition. Ntolu, we are ready for that. And then n lafita miŋ fanaŋ fo la ali ye. Ŋa Adama bari kartee la. Ŋa Adama Barrow bari kartee la. Moo kana kartee dii Adama la kansuloo la, saka a la chairmanoo. Ŋa a bari kartee la, ŋa a londaa faŋo la a niŋ a la NPP. Ŋa a tandi Doctor Sabally la ko, Demba Sabally la ko, bala firiŋo miŋ i ye a fo Fooɲi, wo bala firiŋo joo mu ɲiŋ ne ti. Adama, Fooɲi diŋo faŋo maŋ ɲaŋ na loo la NPP tooyaa la Fooɲi. Ŋa a moyi Noto Coalition na, i ko i ye itolu la moo muta le, i maŋ soŋ na a bula la. Bari i fele ye Mot Sabally muta, UDP-nkoolu ko i be funti la, diyaa kuu ye Mot Sabally bula. Woto i be tuluŋ ke itolu le la. No, Noto Coalition a maŋ ke wo ti. Gambia le faŋo lafita funti la, a maŋ ke UDP faŋo dammaa ti de. Gambia le lafita funti la, Mot Sabally ye mutoo miŋ ke a ye dandulaa soto. All right, UDP-nkoolu be tooɲaa dammaa le noo kaŋ. Atolu Noto Coalition, niŋ kuu laata ali kaŋ miŋ maŋ ke siloo ti, ali funtita, ali tambita moolu ɲaato, m be bula la ali noo kaŋ ne. A maŋ ke ko UDP le be bula la ali noo kaŋ de. No, banku diŋolu le be bula la ali noo kaŋ ka a je ko ali be miŋ kono a se moo bee maa noo le. Woto miŋ ye Noto Coalition maa, walla i ye i la moo muta fo i kamfaata i funtita, woto ntolu be laa la i kaŋ wo la le. Ŋa a je ko miŋ be ke kaŋ a ɲanta dandulaa soto la le. Because a ye miŋ maa Noto Coalition kono. Noto Coalition ye a je ko itolu le taa mu wo ti. Bari i tante bankoo diŋo bee la problemoo le mu. Komi Mot Sabally bota miŋ kono. Mot Sabally mutata, moolu ye a je ko UDP-nkoo loŋ. Moolu ye a muta ko UDP-nkoolu le ko i be funti la. Bari n lafita dandulaa le tara la, a kana ke koteke. So, niŋ ali ye a ke, banku diŋolu be ali support la, i be laa la ali kaŋ ne. Bari ŋa a loŋ ko, ali niŋ minnu farasita ɲoo bala, APRC, wolu te ali support la. Because APRC, ɲiŋ tilimbaliyaa miŋ bee be Fooɲi, Fabakary Tombong Jatta wolu te diyaamu la a la, i te a condemn la. Demba Sabally wolu te a condemn la. Queen wolu te a condemn la. Wolu be Adama Barrow ɲaaɲini ke la interest le kaŋ. Wolu be Adama ɲaaɲini ke la palaasoo le kaŋ pour i la palaasoo kana tiɲaa. Wolu lafita le itolu ye tara baluu diimaa kono, hani niŋ a tara nuŋ ko bankoo diŋolu be mantooroo le soto la. So Demba Sabally wolu te diyaamu la a la. Ok, Fabakary Tombong Jatta te diyaamu la a la. Ite a moyi le ka a fo Adama Barrow ko ɲiŋ miŋ be Foni a ɲanta stop la le. Ite a moyi le ye a fo. Moolu le be a fo la, bari APRC nkoolu wolu te a fo la. So, ɲiŋ ne ye a tinna, North Coalition ɲanta hakiloo tu la baake le. Ɲaadii, ali la moolu, niŋ kuu laata ali kaŋ, atolu lafita luwaa le kantandi la, anduŋ luwaa ye bankoo diŋo empower le pour i ye funti, i ye i la peaceful demonstration, ka a je ko i ɲanta i la moolu bula la le, niŋ ali funtita banku diŋolu be laa la ali kaŋ ne, because wo le mu luwaa ti. N maŋ taa laa la ali kaŋ ɲiŋ kaŋ ko, n ka North Coalition ne faŋo faasaa, hani, n be laa la ali kaŋ ɲiŋ ne kamma ko, tilimbaliyaa niŋ jenkoo miŋ be bankoo kaŋ a ɲanta dendulaa soto la le. UDP le be wo ɲaama. UDP le be wo ɲaama. Ka tooɲaa fo, a be laariŋ wo doroŋ ne konna tooroo la. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ, n ka ali ko, UDP buka Yaya kele, a la mansakundaa kele ko, Yaya la mansakundaa mu joolaa mansakundaa le ti, no. UDP buka Yaya Jammeh la mansakundaa kele ko, Yaya Jammeh la mansakundaa mu suruwaa mansakundaa le ti, hani. I buka a kele ɲiŋ kamma ko Mandinka mansakundaa le mu. I buka a kele ɲiŋ kamma ko Sarakule mansakundaa le mu. I buka a kele ɲiŋ kamma ko Fula mansakundaa le mu, hani. Niŋ i ka a kele ɲiŋ ne kamma ko joolaa mansakundaa le mu, ntolu ŋa a loŋ ne joolaa siyo dammaa dammaa te Adama Barrow sindi la noo. Suruwaa siyo dammaa te a sindi la noo. Sarakule siyo dammaa te a sindi, Mandinka siyo dammaa te a sindi la noo. Bankudiŋolu le ye Yaya Jammeh sindi. Bankudiŋolu le ye Yaya Jammeh sindi. So n ka Yaya la mansakundaa kele miŋ na, wo le mu mismanagement of public fund. Bankoo diŋolu la naamoo, pour a ye sustain, a ye bankoo diŋolu nafaa. Tilimbaliyaa miŋ bi jaŋ, pour a ye baŋ bankoo kaŋ. Ntolu ŋa Yaya la mansakundaa kele wo le la. N maŋ APRC kele de, ŋa mansakundaa le kele. Yaya la ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu wo le bi jee, n ko le m be wo le kele kaŋ. Because APRC, niŋ ali ye a jiibee, wo mu political party le. Bari mansakundaa mu bankoo diŋolu le taa ti. Bari political party mu independent le ti. Wo le be faŋo ye le. Independent le wo ti. Wo maŋ tara mansakundaa kono. Bari itolu le ye Yaya Jammeh taa, i ye a tambindi, i ye karte faa, i ye a win ite la tiketoo la. Niŋ ɲoo saboo le ka tara jee. Ntolu le lafita n na ɲaatonkoo ye bankoo mara. Ite lafita i la ɲaatonkoo ye bankoo mara. Wo le mu a kunna tooroo la wo le bi jee. Moo wo moo ye i la candidateoo londi, i buka a londi ɲiŋ kamma ko i ka a winindi le, a ye naa ite la party mara. Walla a be i la party, a be wo le dookuu la, hani. N ka ɲoo saboo ke palaasoo miŋ na, bankoo bee le taa mu. So ntolu ko n na ɲaatonkoo le be a mara la, niŋ a ye a mara a be bankoo samba la noo le. Ite ko i la ɲaatonkoo le be a mara la, niŋ a ye a mara a be bankoo samba la noo le. Ɲiŋ duŋ ko a la ɲaatonkoo le be a mara la. Niŋ kartee fayita, ite taa winta. A siita wo siiraŋ kaŋ saayiŋ a maŋ tara APRC ye jee, a maŋ tara UDP ye jee. A be siiriŋ siiraŋo miŋ kaŋ, wo mu bankoo la siiraŋo le ti. Because ŋa ɲoo saba wo le la. Ntolu taa be a mara la noo, ite taa be a mara la noo. Saayiŋ niŋ a siita wo siiraŋ kaŋ, ŋa naa a jiibee fo tooɲaa tooɲaa, atolu ye i la mbiroo miŋ parendi a winta, fo a be wo bankoo samba la noo le baŋ? Niŋ a be a samba la noo a la second one o, saayiŋ a faŋo le be wo dookuu la, ŋa kartee faa a ye. Niŋ a te a samba la noo a la second one, a te wo dookuu la noo, moolu be a bala la kartee la le. So moo wo moo be siiriŋ mansa siiraŋo kaŋ, i be bankoo bee le je. Woto Yaya Jammeh la mansakundaa maŋ ke APRC mansakundaa ti. Bankoo diŋolu la mansakundaa loŋ, Gambia government loŋ, i buka a fo APRC government, i ka a fo le Gambia government. Wo le niŋ ali ye a jiibee, biriŋ i ye Yaya bondi, APRC nkoolu ye jamaa le arrest kono, i maŋ moo arrest kono. I ka jamaa le arrest mansakundaa dookuulaalu. I ka jamaa le samba kiitiyo la, i ka jamaa le samba commissionoo la, ɲiŋ siiraŋo miŋ be moolu siita a kaŋ commissionoo, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i taata TRRC, moo ɲiŋ a kara kiliŋo bee niŋ moo 100, moo 99 be mansakundaa dookuulaalu. A maŋ ke ko i taata APRC nkoolu le kamma de. APRC la politicianolu be siiriŋ suwo le kono. APRC la politicianolu bi jee i be hataa niŋ tiimiŋ na. Hani bii doolu bi jee i be tenkundiŋ, i be kayiroo kono. Miŋ ne maŋ i muta. So woto APRC maŋ ke mansakundaa ti. A mansakundaa mu Gambia government le ti, Yaya Jammeh ye wo le mara. N lafita moolu ye ɲiŋ ne understand. So n ka ɲoo saba walla nte taa, nte taa, ite taa, ite taa. Niŋ ite taa naata ŋa a jiibee fo a be bankoo samba la noo le. Ɲiŋ ne ka, palaasoo ɲiŋ mu bankoo le taa ti. All right. Niŋ tilimbaliyaa be keriŋ, North Coalition naata ke tilimbaliyaa le be keriŋ. I lafita wo tilimbaliyaa baŋ na. Anduŋ bankoo diŋolu ye a loŋ ko North Coalition be looriŋ miŋ kaŋ wo lemu tooɲaa ti. Bankoo diŋolu be bambu la i kooma le ŋa wo tooɲaa kele, a ye loo, a ye sabati. Bankoo ɲanta taa la teŋ ne, bankoo maŋ ɲaŋ na taa la ko n na party le mu UDP ti, n maŋ ɲaŋ na party kaari faasaa la. Walla n be APRC le, walla n be doo ye le, n maŋ ɲaŋ na kaari faasaa la. No, niŋ tooɲaa naata pour ka baataroo bayi, pour ka tilimbaliyaa bayi, n bee ɲanta laa la ɲoo kaŋ ŋa tilimbaliyaa bayi bankoo kaŋ. Because tilimbaliyaa miŋ be keriŋ, a si ite maa noo le at any time. A be koro ko saayaa, saayaa te moo tu la jee. Lanjuroo fanaŋ te moo tu la jee. Niŋ lanjuroo naata pour a ye futa ite la, i te a condemn la noo. Wo le na moo maŋ ɲaŋ na ka lanjurutoolu tooɲee walla ka i torohal, walla ka i tilimbaliyaa, because ite be lanjurutoo miŋ tilimbaliyaa kaŋ, ite si lanjuru noo le at any second. Second o faŋo te tambi la i si lanjuru. Ala le ye wo noo. I se bo noo i la buŋ kono, i ke be jii la, i siŋo ye parakasee bo, i siŋo ye kati. I fele i keta lanjurutoo ti. So you can become a disabled at any second. Woto moo ɲanta hakkiloo tu la baluwo to baake le. Tilimbaliyaa miŋ be n bankuŋ kaŋ danna tambita le. Woto m bee le ɲanta laa la ɲoo kaŋ, wo stop. UDP lafita ɲiŋ funtoo miŋ ke la ko i ye Modou Sabally bula. Ŋa a fo ali ye, n ko ali ye, m buka funti Modou Sabally buloo dammaa la. Lafita le a dandulaa ye ke a la. Mutaroo ye daŋ Modou Sabally la. Bankoo bee le ɲanta laa la n kaŋ wo la. Niŋ North Coalition fanaŋ wulita tilimbaliyaa la puru ka a bo, bankoo bee le ɲanta tara North Coalition kooma. Anduŋ, Adama Barrow, biriŋ a be looriŋ platformoo to, a ko moo buutee be baŋ na jaŋ ne. Bii Adama be moo buutee dammaa niŋ tear gas fayoo la. Adama ko bankoo diŋolu ye lafi a la diyaakuyaa. Adama be bankoo diŋolu arrest la illegally, miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. Woto Adama maŋ karaŋ. Woto a la sense of memory corruptta le. A corruptta le, because niŋ a maŋ corrupt, a maŋ ɲaŋ na ka kuu ke miŋ ye a loŋ ko wo nene banku diŋolu mantooroo la kunuŋ. A naata Adama Barrow be wo le kono. Mantooroo laata n kaŋ ne fula moxo, Adama maabota moolu maŋ a loŋ. UDP maŋ demonstration ke, maŋ strike ke during Yaya Jammeh waatoo. Moo ye Adama Barrow suutee demonstrationoo miŋ kono ko a be jee le. Bii niŋ wo Adama ka a sisoo konkoŋ. A ko ate le keekendaata bankoo bee ti, ate le bankoo bee noo, miŋ diyaata a be a ke la. I ka a loŋ jee le to ko Adama ka tawu ntolu le la ka kuwo ke le tilimbaliyaa kaŋ. Because Adama nene borita nuŋ wo le la. Bii a naata mara, a be wo le ke kaŋ na koteke. Then a la sense of memory corruptta le. A corruptta le. So bankoo buka taa niŋ wo la. Bankoo, a ka taa niŋ bankoo diŋolu la miiroolu la. Bankoo diŋolu la miiroo, wo lemu bankoo la luwaa le, wo lemu bankoo la constitutionoo ti. So wo miira kiliŋo, bankoo diŋolu niŋ i ye mantooroo soto, wo miira kiliŋo, bankoo diŋolu ka i faŋo sansaŋ niŋ wo miiroolu la. Wo miiroo le be bankoo la luwaa bukoo kono, constitutionoo, ka a je ko n ɲanta funti la le, ŋa n na peaceful demonstrationoo ke, ko bankoo la luwaa le niŋ ɲaameŋ. Wo lemu bankoo diŋolu la miiroo ti. All right. Ŋa a moyi. Assalamu alaikum koteke, ali niŋ ali baadiŋ Honorable Umar Boni. M be diyaamu kaŋ sense of memory le la, n ka a tandi Adama la ko your sense of memory is corrupt. Niŋ i ye a je n ko a corruptta le, Adama Barrow le loota jaŋ ko a karanta Jawara niŋ Yaya Jammeh la le. So niŋ Adama Barrow ko a karanta Jawara niŋ Yaya Jammeh la le, anduŋ wo karaŋo maŋ Adama Barrow nafaa feŋ na. Because Adama maŋ feŋ taamandi wo karaŋo to. Adama maŋ feŋ tandi miŋ si a je ko a karanta Jawara niŋ Yaya Jammeh la le, wo si a tinna a ye bankoo samba, bankoo diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Adama maŋ tara wo ke kaŋ. Woto Adama la sense of memory, Adama Barrow la sense of memory, a corruptta le. Sense of memory is very important. A importantta baake le. Hadamadiŋo la sense of memory, tubaaboolu ka wo le fo ko, this is one quality that is essential in the management of people and their affairs, particularly in the world of smart and intelligent people. A sense of memory that could flash back at issues. That could flash back at issues. Miŋ ye a loŋ ko, komiŋ niŋ ite ye miŋ fo bii, soomeyaa kiloo ɲanta wo maa la. Walla i niŋ moo le ye miŋ fo bii, soomeyaa kiloo ɲanta wo maa la. Wo le mu, niŋ i niŋ moo ye laahidoo siti bii, ite maŋ ɲaŋ na ɲina la wo la sooma. Because i niŋ moo ye feŋ ne fo. So, sense of memory la importantoo mu wo le ti. Hadamadiŋo la miiroo miŋ ye a loŋ ko a be a bulu. N ka mobile minnu taa, n ka memory ke a kono. Wo memory hani i ye feŋ ke a kono 10 years back, niŋ i ye wo memory taa i ye a saati, i ka a tara jee le. So, sense of memory nafaa mu wo le ti. Adama ɲanta feŋ jamaa le store la a la brain kono, a la memory ɲanta feŋ jamaa le capture la, i ye a maabo. So, a la memory maŋ ɲaŋ na corrupt la. Because Adama Barrow be maraloo miŋ kono 2022, ntolu bee le ye wo kalamuta. Woto niŋ Adama ko a karanta Jawara waatoo, a karanta Yaya Jammeh waatoo, then ntolu be a tandi la Adama la ko ite la karaŋo maŋ i nafaa feŋ na, because ite nene buka i miira kuu kendoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ moo miŋ karanta i ka i miira kuu kendoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Sense of memory ka wo le tandi. Ko kaari kuu jawoo nene keta jaŋ ne. Woto kuu jawoo miŋ nene keta jaŋ, nte ɲanta kuu kendoo le ke la. I ye kuu jawoo miŋ nene keta jaŋ, nte Adama nene maŋ lafi wo kuu jawoo la. Banku diŋolu nene maŋ lafi wo kuu jawoo la. Banku diŋolu lafita kuu kendoo la, wo le ne ye nte Adama ke jee. Woto nte ɲanta loo la kuu kendoo le kaŋ, ŋa ɲina wo kuu jawoo la. Ok, wo kuu jawoolu fanaŋ, m be i bee faliŋ na le ŋa i ke kuu kendoo ti. Kuu kendoo miŋ ŋa a tara a be taama kaŋ, ŋa wo kuu kendoo taa ŋa a continuer. Bankoo diŋolu la niidiyaa ye naa muruŋ bankoo diŋolu kaŋ, bankoo diŋolu la suula kuwo miŋ i lafita a la i ka a soto. Hani a bee maŋ soto, bari 50% ɲanta soto la le. Because moo te moo bee la niidiyaa kuwo ke la noo a ye. Bari Adama naata, a la memory corruptta le. I ye a loŋ niŋ i la sense of memory corruptta, ite buka kuu ke noo miŋ be moolu nafaa la. Because ite la miiroo ka tara miŋ kaŋ, aniŋ bankoo la miiroo ɲanta taa la daamiŋ, i buka clear. So Adama, wo le naŋ ka a ye ko your sense of memory is corrupt. Niŋ i ye a je n ko a corruptta le, Adama be kuwolu ke kaŋ ne deliberately. A be kuwolu ke kaŋ ne tilimbaliyaa kaŋ. A be kuwolu ke kaŋ ne ko a diyaata a ye le. Niŋ i ye a je n ko Adama la sense of memory fanaŋ corruptta, moolu minnu ye a loŋ ko i ye corruptionoo conduct ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama ka wolu le taa kuu mansakundaa kono aniŋ i be dookuwo la. So woto Adama la memory corruptta le. But he do things also deliberately. A be kuwolu ke kaŋ ne deliberately. So a niŋ luwaa maŋ taa, bankoo la luwaa maŋ taa. Adama be feŋ wo feŋ ke kaŋ, a niŋ bankoo la luwaa maŋ taa. Hani, because muŋ ne mu,